Saluton al ĉio, jen Ivudie vi, Dio, kaj hodiaŭ mi ne vere planis ĉi tiun filmeton, sed mi decidis fari ĝin post kiam mi havis konversacion kun unu el miaj teamanoj. Do mi volas, ke vi helpu min kaj helpu mian teamon, kaj vi vidas kiel post momento. Do unue mi simple volas diri, ke dum la pasintaj monatoj mia teamo preskaŭ ĉiutage de mateno ĝis vespero prilaboras Amikumu por preskaŭ nenio. Ili simple laboras kun espero, mi supozas. Ili esperas, ke ĉi tiu projekto estos giganta sukceso, kaj ili dediĉas tiom multe da tempo al la projekto. Kaj kompreneble, kiam vi dediĉas monatojn post monatoj al iu projekto, ĝi povas fariĝi tre elĉerpiga afero. Kaj en kelkaj semajnoj ni intencas lanĉi la projekton por Esperanto-parolantoj. Sed mia teamo bezonas vian inspiron. Ili estas tute elĉerpita kaj bezonas vian helpon. Do, mi intencas listigi la teamanojn de Amikumu kaj mi volas, ke vi en la komentejo diru kiom ĝoje vi estas pri ĉi tiu projekto, precipe kiel vi intencas uzi Amikumu por trovi esperantistojn, amikojn, por pligrandigi Esperantujon. Mi ne scias, sed simple skribu ion afablan por ili, por ke ili povu vidi, ke vere estas komunumo kiu atendas ĉi tiun apon. Do nun mi volas listigi miajn teamanojn. Do kompreneble estas Chuck, li estas la ĉefa teknika oficisto. Tio signifas, ke li programas la apon por iOS, sed li ne nur faras tion, li fakte faras ĉion de programado ĝis merkatikado kaj prelegoj, kaj li prilaboras certajn teamajn aferojn, kaj fakte mi kaj Chuck ni faras ĉion. Se iu en la teamo ne povas fari ĝin, mi aŭ li faras ĝin. Do li estas grava homo en la grupo, li estas unu el kunfondintoj de Amiku, do estas ege grava, ke vi inspiru lin. Do krom li, kompreneble, estas Nio, li programas la Androidan version de Amikumu, kaj li estas unu el la plej viglaj kaj diligentaj homoj, kiun mi renkontis. Ĉiutage li programas Androidan kaj la Androidan version kaj plibonigas ĝin kaj respondas al demando de la komunumo, de mi, de la aliaj teamanoj. Li simple estas tre kerna homo por nia teamo. Do mi volas, ke vi inspiru lin. Do krom tiuj du programistoj, ni havas trian, kiun vi verŝajne ne scias. Tiu estas Judith, ŝi estas nia servila programisto, kaj la plejparto de homoj ne scias, ke ni havas programiston, kiu programas la servilojn. Sed sen ŝi, la apoj simple ne povas paroli kun unu la alia. Do ŝi estas grava homo en la teamo, kaj ŝi simple sidas tie, kaŝita en la ombroj. Do bonvolu danki al ŝi. Krom ŝi estas Elena, kaj ŝi estas nia grafikisto. Do ĉiu belaĵo, kiun vi vidas, ŝi faris, kaj ŝi estas unu el tiuj homoj, kiu estas tiom diligenta, ke se mi diras, oh, mi bezonas ĉi tion, ŝi donas al mi tiom multe da versioj de tio, por ke mi povu elekti laŭplaĉe. Kaj kiam mi elektas unu, mi diras, ah, dankon pro tio. Ŝi diras, ne, mi povas fari ŝanĝojn, estas, mi povas plibonigi ĝin. Kaj mi diras, ne, tio estas sufiĉa, dankon. Do ŝi estas tre grava homo en nia teamo. Krom ŝi estas Jesse, kiu estas nia sistemadministranto. Do ĉiufoje kiam Amikumu ne funkcias dum momento, li estas la homo, kiu tuje pedas kaj diras perfect, kaj tiam devas ripari ĉion, la servilojn, kaj testi ĉion por certigi, ke ĝi funkcias. Do kiam homoj plendas pri malrapideco de la sistemo, li estas la homo, kiu devas tiam eksplodi de timo, mi supozas. Kaj lastatempe ni invitis al nia teamo novan homon. Pardonu min, mia Esperanto ĉi-nokte estas feka. Tio estas Suje. Li estas esperantisto el Ĉinio, kaj li estas nia nova merkatikisto. Kaj li rapide lernas, fakte dum la unua tago, kiam li aniĝis al nia teamo, mi diris, ha, bonege! Ĵu, kaj mi simple ĵetis al li tiom multe da petoj kaj devoj kaj tio plu, kaj li fakte tre rapide prenis ilin kaj adaptis ilin kaj komencas respondi al demandoj de gazetoj kaj tiel plu. Do mi simple volas, ke vi ĉiuj inspiru mian teamon. Diru en la komentejo, kiel vi intencas uzi Amikumu, kiom multe vi atendas ĉi tiun apon. Montru al ili, ke vere estas vivanta komunumo, kiu volas ĉi tiun apon, kaj kiel vi intencas uzi ĝin, kaj kiel vi intencas diskonigi ĝin al la mondo. Mi ne povas diri, kiom multe tio
povus inspiri kaj helpi ilin kaj simple montri al ili ke ĉio kion ili faris estas aprezata. Do bonvolu diru dankon se vi povas.